maanc mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo keix zaangc, lungh keix zaangc fai mienh waac, haiz mienh nyei dauh daaih lungh keix zaangc fai mienh waac. Mienh waac se keix zaangc. Orv dauh auv, orv dauh auv, funx, funx haaix dauh nyei auv, haaix dauh nyei auv. Weic zuqc ninh mbuo yietc zungv longx jiex, weic zuqc mienh jiex ni, weic zuqc ninh mbuo ninh mbuo yietc zungv longx jiex, jiex nyei. Ninh mbuo, ninh mbuo, meih mbuo dorh nzengc auv, meih mbuo dorh nzengc auv. 你们错了。 Orv dauh auv funx haaix dauh nyei, nyei auv. Weic zuqc ninh mbuo yietc zungv longx jiex nyei, longx jiex nyei. Meih mbuo gorngv, o, meih mbuo dorh nzengc mi'aqv, 你们 dorh nzengc mi'aqv, dorh nzengc mi'aqv, dorh nzengc mi'aqv, dorh nzengc auv. Orv dauh auv funx, funx. 那老婆算哪个的？Haaix dauh nyei auv 算哪个老婆呢？ Weic zuqc ninh mbuo yietc zungv, 他们全部, yietc zungv longx, 他们全部都用过的 longx jiex nyei. Meih mbuo dorh nzengc mi'aqv, 你们都错尽了。 Dorh nzengc mi'aqv. Orv dauh auv funx haaix dauh nyei auv, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv longx jiex nyei. Meih mbuo dorh nzengc auv. 瑶族酒香一纸风筝，飘落遥远的泰国地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦